Merheba şima rê, nimey mi Şuheyda ya. Ez şina sinifa şeş de. Xele. Yo dew di di birayî estibî. Birayo pîl zewejîyayî bi û wayîrî kulfetî bi. Birayo qij ezeb û teyna bi. Babî înûn ra yo hîga mendbi. Birayî her ser payîz di ino hîga di xele ramenî û aman di çînenî. Cuyîn ra dima xeleyê xwu kenî pelîkan û benetayî xwu di bar kenî. Di birayî zî xeleyê xwu benî dekenî ambarê xwu. Benete ra çend roj vîyarenî. Birayo qij xwu bi xwu wano: Ez ezeb o, kum û kulfetê mi çin o, îhtîyacê mi tay a. Ino xele mi ra zaf o. Labelê birayê mi wayîrê qijûn o, birayî ez giron o. O roc ra dima birayo qij her şew pînî mitik yo pelîkê xeleyî nano peru, beno ambarî birayê xwu di keno ro. O rocan di birayo pîl zî xwu bi xwu fikirîyeno. Ez û birayê xwu ma her ser hegayê xwu pîya ramenî, pîya mixatî ci benî û pîya çînenî. Ma xeleyê xwu zî kenî di cî, labelê zerrê mi rehet nîya. Çunkî ez wayîrî keye û qijon o. Eke ez bibî extîyar, qijê mi ûnîyenî mi ra. Labelê birayê mi ezeb o, çikeyê ey çin o. Birayo pîl zî nêmayî şew di mîyanik ra pelîkê xeleyî erzeno xwu paşt û beno dekeno ambarî birayê xwu. Her di birayî yobînan ra bêxeber çend serrî xeleyê xwu benê dekenê ambarî yobînan. Şewêk nêmîye şew di heyna di birayî zî yobînan ra bêhayî. Wext pelîkî xeleyî erzîyenî xwu kift û hetê ambarî yobînan ra şinî. Ginenî yobînan ro, o wext birayî her çî fam kenî, pişmîyenî û were şinê yobînan ra.